Koenei ngā taonga tuku iho o Ngaati Hauaa ki Te Whare Taonga o Waikato, a kua hoki mai tētahi taonga whakahirahira o te iwi nei. Koe nā te mea hohonu rawa, tā mātou nei o Ngaati Hauaa, mo tēnei taonga. O te taonga rā, ki runga i tana taringa, aero hoki, koena te ia o te rā o ngā taonga ki ngā uri whakatupu, kei roto i a Ngāti te oro. I ta marama, wāpereira, tahi anō wau e kawetianga, tēnei tono kia koutou kia Ngāti Hauaa. Tono wau kia koutou, kia hanga nei e koutou, e whakaaturanga ki roto i Te Whare Taonga o Waikato nei. Ko whakahokia te ingoa o te whakaaturanga nei. Hei tāsani karena o Ngaati Hauaa, ko tīmata Ngaati Hauaa ki te whakaatu i o rātou kōrero tuku iho. Ka tahi anō a Ngāti Hauaa, kia whakaatu mai o rātou kōrero, o rātou hitoria, ki mua ki te aroaro te tokomaha. Ka rea anō a Ngāti Hauaa, e whakanui i ai anō. Koe nāno huki tā rātou whakapai, mai rāno. It's a big deal for us. I mean, it is part of our commitment to Te Reti o Waitangi, and we've made a commitment to tell the kōrero of our iwi that have ahika within the city boundary. E ai ki te pautia ki whakataki o Te Whare Taonga o Waikato a Marie Mills, e tika ana kia whakaatu Te Whare Taonga nei i ngā kōrero tuku iho o ngā iwi mana whenua. First thing you have to do when you're not haua is to put the people together, and of course Mātua Sani Karena was instrumental in selecting the right people for that working group. He te kaumāwaru marama te roa o te whakaaturanga nei, kei roto i te whakaaturanga nei ko ngā whakaahua o ngā pou whakawāhi kingi me te mere pounamu o Wirumu Tamihana. He mea whakahirahira mō tēnei whakatupuranga, mō ngā whakatupuranga ki te haramai. Tēnei whakaaturanga e ki tēnei rātou, o rātou taonga tuku iho, o rātou taonga kiri te whenua. It is for haua, and I think it's the first time that these taonga have been put together in one place. I think it will be quite emotional for haua. I think our young people, mata waka and tainui and haua are going to get a lot out of this exhibition. Ka ora ngā taonga me ngā kōrero tuku iho o Ngaati Hauaa mā tēnei whakaaturanga mo ngā uri whakatupu. Macie Kuki, mā Aukaha. Ko te reo